Yie mbuo aengx taux naaiv daaih loh, ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih. Aengx taux naaiv dongh yie mbuo mv jiex mbatc mbiauh baeqc yiem mv jiex go naaiv. Daaih taux naaiv daaih mangc jienv oc, gan jienv daaih mangc ih hnoi naaiv. 11 hlaax saeng-7 aqv. Liuz ndorm nziouv. Bungx jienv diuh loh. Bungx ziangx daaih. Bungx ziangx mba'hnoi yaac cuotv daaih. Cuotv daaih hlang daaih. Liuz muoz-doic gorx-youz aac, yie mbuo yietc zungv benx muoz-doic lorqc, laengz zingh camv meih mbuo gan jienv daaih mangc. Ih hnoi naaiv, jangx gorngv 11 hlaax saeng-7 aqv. Daaih taux naaiv, njang daaih mbatc mbiauz. Lauh deix mv daaih lorqc, ih hnoi aengx maaih ziangh hoc nor aengx daaih taux naaiv daaih. Mangc gaax haaix mienh daaih gorngv wangc nyei nor, mv baac yie mbuo lauh deix mv daaih liuz seix mangc gaax. Laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv gorx gorx youz youz, mbuo nyei muoc, mbuo nyei dorh, mbuo nyei nziex, mbuo nyei gux, mbuo nyei ong yietc zungv gan jienv daaih mangc. Laengz zingh camv lorqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix loqc ceix baengh orn bun oc. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv. Yie mbuo doic maaih dauh yiem ndiev hiuv jienv mbiauz. Mv gaengh duqv lorqc, hiuv. Guaengx wuov gaengh daic, gaengh yangh mingh hiuv duqv fai mv duqv. Yie singx mborqc mun mingh nyei. Dauh doic fu-dorngh naaiv, ninh guaengx hiuv mbiauz. O, ninh guaengx go nyei, mangc gaax, hiuv mbiauz. Naaiv mbiauz nyanc gaengh daic wuov deix nor, dongh naaiv mbiauz nyanc aqv. Dangh naaiv daaih nyanc aqv. Nor laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, muoz-doic aac, laengz zingh camv. Deix nor aapv camv daic gaax. Nor aapv dorn. Deix naaiv nyanc kuv nyei oc. Zinh ndaangc nyanc kuv gau, baac nqa'haav maiv oix nyanc aqv. Maaih ganh nyungc orv daaih mv nyanc aqv. Deix norqc mbiauh, norqc jieqv, norqc mbiauh. Guanh nyei, njiec daaih nziaauc nzemx ndaatv lo haic. Camv nyei. Ok jienv mbiauz loh, ninh ok jienv daaih loh. O, yaac ziangh hnoi nyei duqv ken loh, mv nzunc longx ken jienv loh mangc gaax. Yie mingh zorqv ga'naaiv tengx. Niaa, ken jienv daaih loh. Oi, good job, good job. Mangc gaax. Oi, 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 oi. Oi, oi, manc manc oc, manc manc oc. Manc manc, manc manc. Duqv daaih loh, duqv daaih loh ninh. Mangc gaax, ong nyei mbiauz. Aa? Kuaix caux gorngv, o, yaac naaiv mbuo zorqv kuaix jienv nyungc. Hnoi yie mingh nyau meih daaih, mbuo gorngv nzuonx loh, nzuonx mingh dapv jienv jiex niaa. Nzueic haic, nzueic haic, thank you, thank you. Mangc gaax ndormc gaax, mangc haaix. nzunc, ding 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 deix mbiaauc dorn aqv. Lamh 21 naaiv lorqc. Lamh 21 aqv. Dapv jienv jiex. Ok, thank you. Duqv daaih loh ni. Daaih ong nyei, ok. Jangx wuov ong mbatc wuov. Dauh ong naaiv, dongh dauh ong mbatc duqv daaih naaiv. O, duqv daaih daaih 20, duqv 21 naaiv lorqc. Laengz zingh, laengz zingh. Ui, good job, good job. Laengz zingh Ziouv. Dauh nyei, wuov dauh ong ken liuz, mv dauh aengx longc qaqv liuz, mv dauh aengx daaih zorqv qaqv hetv jienv, hetv jienv daaih mangc gaax ninh hnangv nor. Yie mv kuv baac, yie mv kuv baac kuangx jienv qaqv guaengx jienv lauh haic lorqc, guaengx mv taux dorngx mbe daaih mv buatc dongz. Laengz zingh. Gaax mbiauz nyanc diux, ning ning nung ning nyei gaax. O, ga'naaiv zungv mingh mi'aqv saah. Ning ning nyei. Tiux jienv taux wuov loh. Mangc gaax dangh hnangv. Maaih saah? Maiv. Mbiauz dorn nyanc mbuo naaiv. Mbiauz dorn nyanc mbui deix liuz, se naaic mv yiem. Se guei deix mv jangx zuqc ziux jienv deix, yie ziux jienv. Mangc jienv ninh zoi mangc gaax ndongc haaix, zoi duqv ndongc haaix go. Jangx ninh nyei nyanc nzunc mi'aqv lorqc, nyanc i nzunc mi'aqv lorqc, nyanc mv baac mv nyanc benx. Ga'nengv ga'nengv, nzunc mangc gaax ninh, mangc gaax ninh zoi ndongc haaix go. Haih hien jienv. O, norm buoz-kuaang nyei mangc gaax. O, mv go nzaaix lorqc. Go nyei lorqc, ninh zoi duqv yauc gauh lorqc, go gauh laengz zingh. O, aengx ngaatc jienv loh. O, aengx ngaatc jienv, aengx ken jienv aqv. Mbuo zuqc mingh tengx ninh zorqv dangh. Oh, good job, good job, ong. Heuc ong naaiv, weic zuqc ninh lunx nyei lorqc, mv baac yie mbuo heuc ninh zoux ong, benx Bienh Fuqv-Zou. Yie mbuo heuc aqv, heuc ninh benx ong hnangv nor. Yie deix maaih huaa-huaa nyei wuov, tiux yie cuotv ndiev mangc gaax, baetv faaux ndiev daaih mangc gaax. Taux ndau loh ninh, hiuv hiuv nyei taux ndau ninh, ninh mbiaapv mbiaapv nyei ninh. Mangc gaax ninh ken cuotv daaih loh. Cuotv daaih yie mingh ziux jienv yie mingh zorqv daaih mangc gaax. Naaiv daic yie loh naaiv. Ndutv nyei. Se gaax mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Mv zeiz yie oc, wuov dongh dauh ong wuov, dongh yie nzaaux daaih buo dauh ong. Naaiv ong ninh jienv naaiv. Zoi nyei, zoi nyei, zoi nyei. Naaiv kuv deix hnengx jienv wuov ninh gaav fangx. Ih hnoi ninh mangc ninh nyanc loh. Mv bangc ninh nyanc mv jauv loh. Mangc gaax ninh, mbatc duqv i dauh loh ninh. Laengz zingh. Caa biei dauh. Ok. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh. Good job. Ok, naaiv laengz zingh. Zoi jienv, ok. Laengz zingh. Yaac ninh mbuo laanh duqv dauh mi'aqv. Zeiz yie ganh mv gaengh duqv. Nor naaiv yiem deix dangh mangc gaax. Nor laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Yietc zungv muoz-doic. Ok, laengz zingh camv oc. Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Nyanc jienv loh. Nyanc jienv. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Guaix zuqc dorngx. Yaac gorngv laengz zingh camv gorngv mangc gaax. Ninh gengh hnangv nor japc japc nyei loh ninh. Mangc gaax, kuv guv nyei loh. Lingh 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 nyei. Aa, se naaic nor. Nyei nyanc jienv loh, nyei nyanc jienv nyei. Dorh tengx siou jienv aqv. Lingh lingh nyei mv baac mv jangx buatc maiv haiz oc. Thank you, thank you, thank you. Mangc jienv yie mingh zorqv daaih ga'naaiv. Ninh mangc gaax, ninh hiuv jienv loh. Tor daaih fatv deix se duqv daaih mangc gaax. Tor daaih fatv aqv. Nyanc qaqv. Mv daaih hietv jienv lauh haic lorqc. Deix tor daaih fatv nyei se daaih duqv daaih ni. Good job, my friend. Good job. Yeah, good job. Good job. Yeah, thank you, thank you. Mangc gaax. Dauh youz, se fuqv youz duqv dauh nzengc loh. Laengz zingh, laengz zingh. Dauh hlo gau naaiv. Yie zuov hnangv hmuangx daaih hietv duqv dauh hnangv, maaih yie mv gaengh duqv dauh hnangv. Laengz zingh, laengz zingh. Mangc gaax yie. Laengz zingh lorqc, ziangh hnoi nyei Ziouv ceix fuqv bun duqv dauh daaih. Laengz zingh. Mangc gaax nyei. Mangc gaax. Za'gengh fingx daaih hnangv. Za'gengh fingx hnangv. Ov, kov nyanc naaiv. Duqv dauh daaih loh naaiv. Mangc gaax. Nyei diuh hnoi duqv dauh, laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun. Ok, laengz zingh oc. Yie mbuo yiem gau aengx aav lamh aengx nziemx loh. Yie mbuo mba'hnoi aav lamh deix gatc zorngx aqv, mangc gaax. Taux jiex mangc gaax. Dangh mv lauh yie mbuo zuqc cuotv aqv. Liuz janx daaih mv lauh, janx daaih zunc naaiv lorqc. Ranger daaih lorz aqv. Yie mbuo yiem 10 นาที nyei dorngx hnangv, yie mbuo cuotv siou cuotv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo muoz-doic gorx-youz yietc zungv benx mbuo taux jienv daaih mangc, gan jienv daaih mangc. Laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix baengh orn bun, ceix en bun nzoih muoz-doic yietc zungv oc. Laengz zingh camv oc. Nzuonx loh, yie mbuo nzuonx loh, faaux taux Chiang Mai nda'mbaiv daaih loh. Ih hnoi heuc nyei gorx-youz tengx niouv cie. Gox daaih m'zing mv njang daaih, aengx muangx daaih nor kouv haic. Gorx-youz yaac gox fih hnangv loh, daaih nyungc ziepc mbong aqv. Dauh ninh naaiv zorc lunx nyei, lunx camv deix nyei. Lunx daaih luoqc ziepc lengh deix. Ninh zorc m'zing njang nyei, yie mbuo m'zing mv njang aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic zungv gan jienv daaih mangc. Laengz zingh camv. Laengz zingh mbuo hmuangv doic yietc zungv. Mbuo yietc yiem lungh ndiev naaiv mbuo daaih benx hmuangv doic nzengc mi'aqv, mbuo yietc benx yietc biauv mienh oc. Laengz zingh oc, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun oc. Laengz zingh, baengh orn nyei.